L'histoire de l'ensemble Mélusine est une étrange histoire. Au tout début, je suis seule, occupée à écrire. J'écris un long récit inspiré de la vie même, comme des notes prises au cours d'un voyage, comme un rêve parlé. Et ce rêve est celui d'une liberté qui s'incarne et se joue en multiples rencontres, musique, paysages, situations, et qui dérape, prise au piège de l'amour fou. Au centre de ce récit, un poème. Étrange lui aussi, venu tout seul, comme écrit sous la dictée. Un poème qui raconte une femme inconnue, mais précise, exigeante. Une femme qui prend la parole en se servant de moi. Cette femme, je l'ai reconnue comme étant Mélusine, la fée réincarnée. Elle m'aidait à comprendre l'autre, celle qui écrivait. Elle éclairait ma liberté, elle éclairait l'ensemble du récit dont elle était le centre. Je terminais ce récit-là dont je n'attendais rien d'autre que l'étonnement profond de l'avoir écrit et le plaisir de l'offrir en partage aux quelques amis qui m'entouraient. Et ce qui se passa fut très inattendu. Un peintre, Pierre Jaouen, puis un musicien, Emmanuel Bex, s'en emparèrent sans se donner le mot. Mélusine se métamorphosait. Elle devenait aquarelle et musique. Un autre fait étrange, lui aussi, fut que ni Pierre ni Emmanuel ne touchèrent au poème central. Mélusine restait seule, terra incognita. Sans éditeur, sans producteur, sans argent et en toute liberté, nous allions donc innocemment, laissant l'aventure advenir, sans nous préoccuper de ce qu'elle pourrait devenir. Nous avions bien assez à faire. Ce fut une histoire d'écriture, une histoire d'atelier, de musique, des révélations duels, un fabuleux cadeau qui resta plus de 20 ans dans les cartons. Jusqu'à ce qu'il rencontre celui qui allait enfin l'offrir à la lumière, devenir l'éditeur du livre et le producteur de l'album, Dominique Bernard. Plus de 20 ans après, pourquoi pas? Mélusine est intemporelle. Ses chaussures pieds frais, stabilité, tout son corps très léger, avec cette vague brûlure aux yeux. Amertume à la bouche, d'un sommeil interdit. Elle te voit disparaître au bout du quai, à ses lèvres, à ses doigts, à ses joues les parfums de